Yang lain nggak ada yang bersuara ya. Tapi gua kagak khawatir. Biar kata dia perempuan, gua ajarin ilmu silat yang bisa ngejaga dirinya. Bre, lu Mire, Babe kira siapa? Lagian lu kalau dateng jangan ngagetin apa? Untung Babe kagak jantungan. Kalau jantungan bisa mati di mari Babe. Iya, maaf deh. Lagian Babe ngapain sih ngomongin aja kayak bukan rumah tamu. Babe mikir dulu Mira. Mikirin aja deh. Iya Mir, Babe kan udah ngebekalin silat sampai jurusan tinggi ke lu nih. Nah, Babe sedikit tenang. Tapi ada satu lagi yang bikin Babe jadi mikirin lu lagi. Apa, Be? Begini Mir, Babe kan udah tua. Pastinya umur Babe kagak bakal ini lagi. Nah, Babe pengen aku nikah, biar hati Babe tenang. Tapi, Be, ayah pengen ngerawat Babe aja. Mir, Babe mah udah tua, lu jangan mikirin Babe. Babe udah bahagia kalau udah tua nikah. Mau ya Mir? Iya, Mira mau. Tapi dengan satu syarat, Be. Syarat? Syarat apaan Mir? Syarat yang kita barang siapa yang bisa ngalahin ilmu silat ayah. Ayah bakal jadi laki ayah, Be. Oh begitu syaratnya. Boleh aja. Yaudah. Jeprak! Jeprak! Iya, Iwan, ada apa? Manggil kayak orang kemalingan aja. Gua sengaja manggil lu berdua karena gue tahu lu berdua punya paling muda. Begini, besok lu berdua bikin pengumuman sayembara itu. Barang siapa yang bisa ngalahin si Mira dan bertarung, dia bakal jadi mantu gue. Oh gitu kan. Aye boleh kagak Gar ikutan. Aye juga pan demen sama si Mira. Kampret! Eh, lu berdua cukup jadi centeng gue aja. Gue gak mau punya mantu kayak lu berdua. Udah sekarang, siapin pengumumannya. Cepat! Iya kan, siap kan. Mir, selagi si Japra sama si Caplang lagi nyiapin sayembara nih, ayo lu latihan lagi di belakang. Ayo Be. Pengumuman, pengumuman. Telah diadakan sayembara. Barang siapa yang bisa ngalahin si Mira anaknya Bang Bodong, dia bakal dinikahin sama si Mira. Bahkan cari ditaruh di atas bara. Boleh kaget ikutan pergerakan di sebar. Buah karet campur ketan ditaruh di atas bara. Saudara boleh aja ikutan, tapi jangan cari perkara. Datang-datang nyiapin banget tuh. Japra, udah duluan aja. Eh, lu bude, siapa nama lu? Oh, jadi saudara pengen tahu namanya? Kenalin, Tirta anak Karawang. Oh, jadi abang namanya Tirta. Iya. Mir, yakin mau lawan dia? Yakin Be, siapa takut sama orang sombong kayak gitu. Oh, jadi elu yang bakal lawan gue. Ayo maju. Hiya. Oh, oh. Gimana bang? Masih mau lagi? Agus Mir yang bisa ngelawan dia sampai dia kalah. Dia dia sombong sih. Mir, udah yuk kita masuk. Hari mau gelap. Sama lain seorang, Dia bagus banget. Eh, udah. Kayaknya gue baru lihat muka lu. Lu orang mana? Iya. Sabar bang, ayo kemari buat niatan baik. Ah, udah jangan banyak banget tuh. Eh, anak gue, kalau berani hadapin gue. Jangan cuma beraninya sama anak gue. Sini maju ke pengen tes ilmu gue. Iya. Ya sabar bang, ayo kemari bukan buat cari musuh. Ah, jangan banyak bacot lu. Kan, kalau bisa nih sini lawannya. Jangan ada yang muda mana tenaganya. Sini maju. Ayo pantang buat udah emang perempuan. Ayo emang perempuan, tapi apa boleh coba ilmu silat ayo. Sini maju. Eh, anak bude, siapa nama lu? Saya Tirta, ambil Asmi bang. Lu udah ngalahin anak gue. Lu pantes jadi mantu gue. Ah, apa yang kagak salah dengar? Kakak, lu emang bakal jadi calon mantu gue. Maaf, itu maaf. Ayah kagak bisa terima ini karena kedatangan ayah kemari buat cari rampok yang udah ngerampok rumah Cina di daerah Kemayoran. Tapi belakangan ini, gue sama anak gue lagi ngadain sayembara. Barang siapa yang bisa ngalahin si Mira dan bertarung, dia bakal jadi calon mantu gue. Oh gitu bang. Baiklah, saya terima. Next saya sama next saya nih. Eh, Tirta, mengapa lu kemarin dasar rampok? Ya, Bahagia, akhirnya adik yang selama ini gue cari, gue temuin di Bang, maafin ayah, ayah nggak tahu kalau ini abangnya abang asli. Neng, nggak apa-apa, gue udah.